I may be just a cat on others, but I am a baby for my mommy. My mommy love me so much. Ha, anak, ha? Okay? My mama love me. My mama love me. My mama do some duty for me. A baby Judy. My baby. Ay, nagalit ng anak. Na-spoil. Maldita yan eh. Maldita man ang baby ni mama. Oy. Maldita man ikayo eh. Maldita. Maldita si baby. Si baby maldita man eh. My baby is maldita. Maldita ka, anak? Yan, maldita. Maldita ang baby. Maldita niya. Si Pakira man eh, basta dili niya gusto. Langga siya mama eh. Asa ka? Asa ka? Nagbiya anak ka.